วัน ตามได้ควรตัว อย่าละไป เนี่ย พร้อม พร้อมแล้วครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Okāsa me bhante bhikkhu ārope vinayakataṃ รู้สึกว่า หลายตัวแล้ว สวยก็เป็นอย่างน้อย เพราะว่าหมู่ใส่เบิดแล้วเด้ ปลั๊กขาดครับ นี่ครับ Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti, taṇṭhānasamajjanañca tattha padīpujjalanañca sānapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhāpanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyā pahāraṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa atthitāya natthi, aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattañca anantehi sāmaṇerehipi bhikkhūhipi katāni paraniṭṭhitāni honti chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni. Pana imissaṃ ābādhasīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi, utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti. Evaṃ utuācikkhanaṃ. Utūnīdha pana sāsane hemantacimhavasānānaṃ māsena tīṇi honti, ayaṃ hemantotu asmiñca utumhi adhikamāsavāsena dasa uposathā, iminā pakkhena eko uposatho sampatto. Cha uposathā atikkantā tayo uposathā avasiṭṭhā iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagge uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagge 17 bhikkhū sannipatitā honti iti sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthi tāya natthi iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakicchānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakicchānaṃ pakatiyā paraniṭṭhitattā evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ paraniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce saceso divaso 14 paṇṇarasī sāmaggīnamaññataro yathā ca uposatho catuddaso. Yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅkuposatharahā cattāro vā tato atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannasāṅkhena vā nukkhittā te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā. Tesañca vikālabhojanādivasena vuṭṭhusabhāṅgāpattiyo ce na vijjanti tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjani puggalo ce natthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti. Kātuṃ yuttarūpaṃ uposathakammassa pattakkallattaṃ viditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho catuddaso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti so āvikareyya. Asantiyā āpattiyā tuṇhī bhāvitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāyā yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti saṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārope adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā corosi bālosi brahosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno yapi pārājiko hoti saṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vāssa pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti saṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ itarimanussudhammaṃ attūpanāyikaṃ ārammaṇīyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso vaccaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti saṃvāso. Vuṭṭhitvā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññatraṃ vā aññatraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭṭhi aññatra supinantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu tiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hantagāhaṃ vā veṇigāhaṃ vā aññatrassa vā aññatrassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu tiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmena ແມ່ນຢູ່ບໍ່? Mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathātaṃ yuvā yuvatī metunapasañhitāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu tiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmassa saṇṭhike atthakāmaparicariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini paricariyānaṃ yāmādisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti metunupasañhitena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhusañca rittaṃ samāpajjeyya itthiyā vā purisamatiṃ purisassa vā itthimatiṃ cāyatane vā caratane vā antamaso taṅkhaṇikāyapi saṅghādiseso saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ attudesaṃ pamāṇikākāre tabbā tattiriyaṃ pamāṇaṃ dīghaso dvādasa vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ sattantarā bhikkhū bhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kāreyya bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attudesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso paṭigho amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva nāma brahmacariyācāvuyyanti tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhu ca dosaṃ paṭiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso paṭigho aññābhāgiyassa adhikaraṇassa kiñci desaṃ lesamattaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva nāma brahmacariyācāvuyyanti tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññābhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti koci deso lesamatto upādino bhikkhu ca dosaṃ paṭiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya pekkhāya tiṭṭheyya so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo māyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya pekkhāya adhivāsi sametāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samānubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañcesa samānubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya ecidaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti navattaka vā gavārakā eko vā dve vā tayo vā te evaṃ vadeyyuṃ mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci yāvaccuttha dhammavādī ceso bhikkhu niyamavādī ceso bhikkhu amhākañceso bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati jānāti no bhāsati amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamassu vacanīyā mā āyasmanto evaṃ avacuttha na ceso bhikkhu dhammavādī na ceso bhikkhu niyamavādī mā āyasmantānampi saṅghabhedo rucita sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samānubhāsitabbā tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañcesa samānubhāsiyamānā taṃ paṭinissajjeyyuṃ ecidaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyyuṃ saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dubbacajātiko hoti uddessapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacariyaṃ karoti mā maṃ āyasmanto kiñci avacuttha dhammavādī ceso kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā hampāyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā viramathāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo mā āyasmā attānaṃ avacariyaṃ akāsi avacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena evaṃ saṃvaḍḍhā hi tassa bhagavato parisā yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samānubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañcesa samānubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya ecidaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca pakkamatāyasmā imamhā avasarante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya chandagāmino ca bhikkhū dosagāmino ca bhikkhū mohagāmino ca bhikkhū bhayagāmino ca bhikkhū tādisikāya āpatiyā ekaccaṃ pabbājenti ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo māyasmā evaṃ avaca na ca bhikkhū chandagāmino na ca bhikkhū dosagāmino na ca bhikkhū mohagāmino na ca bhikkhū bhayagāmino āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca pakkamatāyasmā imamhā avasarante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samānubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañcesa samānubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya ecidaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā nava. Paṭhamā pattika. Cattāro yāvatatikkā yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āvajjitvā yāvatihaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā akāmā parivatthabbaṃ. Parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamānatto bhikkhu yattha siyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ecenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū aṅgārayha, ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātukāmena saddhiṃ eko ekāya raho paṭicchanne āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyya vacasā upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamano tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyya vacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo yaṃ dhammo aññato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātukāmano dullāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātukāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyya vacasā upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamano dvīnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyya vacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo yampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā uparasmiṃ kaṭhine dasāhaparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā uparasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena abhippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā uparasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ, no cassa pāripūri, māsaparamantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhippitabbaṃ ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya. Tato ce uttariṃ nikkhipeyya satiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā pūrṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā ākoṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: chinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce ñātako gahapati vā gahapatānī vā hū cīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, santaruttaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato ce uttariṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā pūrṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā ໂອ້ຍ ແມ່ນ ໄຫນວະ ຂໍຄວາມ ñātakassa Yo pana bhikkhu ñātakassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetapanaṃ upakkhaṭaṃ hoti, iminā cīvaracetapanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena chādessāmīti, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetapanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā chādehīti, kalyāṇakam ñātaṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa abhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetapana upakkhaṭā honti, imehi mayaṃ paccekacīvaracetapanehi paccekacīvarāni cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi chādessāmāti, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetapanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā chādetha ubho vasantā eccenāti, kalyāṇakam ñātaṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā rūpena cīvaracetapanaṃ pahiṇeyya, iminā cīvaracetapanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena chādehīti, so ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya, idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetapanaṃ ābhataṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetapananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo, na kho mayaṃ āvuso cīvaracetapanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, kālena kapiyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya, atthi panāyasmato kho Kiñci veyyāvaccakaroti. Cīvaradikkena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaroni tissitabbo ārāmiko vā upāsako vā. Eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So cetuttutaṃ veyyavaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddisi saññatto so mayā upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena, taṃ ajjā ādessatīti. Cīvaradikkena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvittikkhattuṃ coretabbo sāretabbo: Dho me āvuso cīvarenāti. Dvittikkhattuṃ corayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya. Icchitaṃ kusalaṃ, no ce abhinipphādeyya. Catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūto adissatīthamano taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya. Icchitaṃ kusalaṃ, no ce abhinipphādeyya. Tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ, no ce abhinipphādeyya. Yatassa cīvaracetāpanaṃ āgataṃ tattha sāmaṃ vā gantabbaṃ duṭṭho vā pahetabbo. Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ udissa cīvaracetāpanaṃ pahiṇittha, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ nopaloti, yuñjannatāyasmanto sakaṃ mā vo sakaṃ vinassīti. Ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyāmisakaṃ satthaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhakāḷakanaṃ eḷakalomānaṃ satthaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā satthaṃ kārayamānena dvebhāgā suddhakāḷakanaṃ eḷakalomānaṃ ādātabbā, tatiyaṃ odātānañca catutthaṃ kocariyānaṃ. Anādā ce bhikkhu dvebhāge suddhakāḷakanaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ kocariyānaṃ navaṃ satthaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā satthaṃ kārāpetvā chabbasāni dhāretabbaṃ odanaṃ ce channaṃ vā sannaṃ taṃ satthaṃ vissajjetvā vā vissajjetvā vā aññaṃ navaṃ satthaṃ kārāpeyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasatthaṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasatthattassa sāmantā sugatavidatthi ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāya. Anādā ce bhikkhu purāṇasatthattassa sāmantā sugatavidatthiṃ navaṃ nisīdanasatthaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva ṭhānamakapaṭipannassa eḷakalomāni uppajjeyyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni, paṭiggahetvā tiyojanapāramaṃ dhāretabbāni asante harake. Tato ce uttariṃ hareyya asantepi harake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā eḷakalomāni dhovāpeyya vā rajāpeyya vā vijjatāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūpariyataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā upaniggittaṃ vā sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kayavikkayaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasāhaparamaṃ atirekapatto dhāretabbo taṃ atikkāmayato, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto, so ca tassa bhikkhuno padātabbo: Ayaṃ te bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabboti. Ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāyāni yāni bhesajjāni, seyyathīdaṃ: Sapinamadiṭṭhaṃ telaṃ mātubhāṇitaṃ, tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhānanti bhikkhunā vasīkasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ, aḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nivāsetabbaṃ. Odanaṃ ce māso seso gimhānanti vasīkasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya, odanāḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nivāseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupatto anattamano jiṇṇapajiṇṇāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā tantvāyehi varaṃ vāyāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatānī vā tantvāyehi varaṃ vāyāpeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito tantvāyo upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya: Idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa abhiññāti, āyatañca karotha vitatañca pītañca suvītañca suppavāyitañca sulekhitañca suvitacchitañca karotha, appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimantaṃ anupadajjeyyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimantaṃ anupadajjeyya, antamaso piṇḍapātamantampi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasāhānāgataṃ kate kate māsi puṇṇamaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāva cīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, tato ce uttariṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kattikapuṇṇamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vippavāsāya, chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Vuṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dvenuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Chabbaṇṇaṃ pācittiyaṃ, omasavāde pācittiyaṃ, bhikkhūhi suññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ padaso dhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaritabhiratirattiyatthaṃ sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātukāmena sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātukāmassa uttarissa pañcavācāhi dhammaṃ deseyya aññatra viññunā purisaviggahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasambhannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya, bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇe vā khaṇāpeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapāthabbayatāya pācittiyaṃ. Aññavādike vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā sokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto nevutthareyya, na atturāpeyya, na pucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto nevutthareyya, na atturāpeyya, na pucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anupagghāya seyyaṃ kappeyya, yassa sambādho upavissati so pakkamissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupeto anattamano saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehasakuṭiyā āhaccapādakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinibhajjeyya vā, pācittiyaṃ. Mahallakampattabhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāvadavallako aggalaṭṭhapanāya ālokasandhiparikammāya dvittiṭṭhānassa pariyāyaṃ aparite ṭhitena adhiṭṭhātabbaṃ. Tato ce uttariṃ aparitepi ṭhito adhiṭṭhaheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā pattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovareyya, pācittiyaṃ. Sammatopī ce bhikkhu atthaṅgate sīvare bhikkhuniyo ovareyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovareyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhunī, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Ahamissa hetu bhikkhu bhikkhuniyo ovarantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pāripattakā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ suppeyya vā sipāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo satthagamanīyo hoti maggo sāsaṅkasammato sappaṭibhayo, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṃ nāvaṃ abhirūheyya uddhagāminiṃ vā adhogāminiṃ vā aññatra tiriyantaranāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipācitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gihisamārambhā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekā ca raho nisaccaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko โอวาท โอวาท Yo pana bhikkhu โอวาทวัคโค โอวาท จบแล้วครับ จบ ทำไมอย่างเว้ย ผู้บอกก็ได้ Ovādavaggo tatiyo. จบแล้ว วางไว้ Agilānena bhikkhunā ekavassaṭṭhapiṇḍo bhuñjitabbo, tato ce uttariṃ bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Gahapojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo addhānagamanasamayo nāvābhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ panevākulaṃ upagataṃ pubbevā vā matthevā vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipattapūrā paṭiggahetabbā, tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya, pācittiyaṃ. Dvittipattapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu puthavī pavārito anandittaṃ gārayhīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ puthavīṃ pavāritaṃ anatarittena gārayhīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti, jānaṃ āsādanāpekkho bhūtasmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle gārayhīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ, yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni, seyyathīdaṃ: sapiṇṇavadittaṃ telaṃ madhupānītaṃ mañjo maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantapoṇā, pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acelakassa vā paribbājakassa vā paribbājikāya vā sahatthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya, pācittaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti, tassa dāpetvā adāpetvā uyyojeyya, gacchāvuso, na me tayascittiṃ kathā vānicca vā phāsu hoti, ekakkassa me kathā vānicca vā phāsu hotīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupakhajja nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ raho paṭicchanne āsane nisajjaṃ kappeyya, pācittaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekā ca raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā purebhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā kulesu cāritaṃ āpajjeyya aññatra samayā, pācittaṃ. Tathāyaṃ samayo cīvaradānasamayo cīvarakālasamayo, ayaṃ tathā samayo. Agilānena bhikkhunā cātumahasapaccayappavāraṇā sāditabbā aññatra punappavāraṇāya aññatra niccappavāraṇāya, tato ce uttariṃ sādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo senaṃ gamanañca nivirati rattaṃ, tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vaseyya, pācittiyaṃ. Na viratīti rattaṃ ce bhikkhu senāya vasamāno uyyodhikaṃ vā balaggaṃ vā senāpayyūhaṃ vā nikkhadassanaṃ vā gaccheyya, pācittaṃ. Acelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittaṃ. Aṅgulipatto odake pācittaṃ. Odake hassadhamme pācittaṃ. Anātariye pācittaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīvanāpekkho jotiṃ samānaheyya samānahāpeyya aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orena dhammassaṃ nahāyeyya aññatra samayā, pācittaṃ. Tathāyaṃ samayo. Diyaḍḍho māso aseso gimhānanti vassānassa paṭhamo māso iccete attateyyamasā uṇhasamayo palīlahasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamanasamayo vātavuṭṭhisamayo, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ lubbadakaraṇānaṃ aññataraṃ lubbadakaraṇaṃ ādātabbaṃ, nīlaṃ vā kālamaṃ vā kālasāmaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ lubbadakaraṇānaṃ aññataraṃ lubbadakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappitvā apaccudhārakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyabandhanaṃ vā paṇidheyya apaṇidhāpeyya antamaso hassāpekkhopi, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, pācittaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakammāya ukkoṭeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativasaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū aṅgārayhā, idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasaddhena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ niṭṭhitaṃ ājānāmi, yathā ime antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, tepi sevato nānaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā sumā evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ abbhācikkhi, na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ. Na hi vā evaṃ vadeyya anekapariyāyena: Āvuso, antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana tepi sevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samānubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañcesa mānubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, acetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā katānudhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaṭṭhena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā saha vā seyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Samaṇuddesopi ce evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ niṭṭhitaṃ ājānāmi, yathā ime antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, tepi sevato nānaṃ antarāyāyāti. So samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā so samaṇuddesa evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ abbhācikkhi, na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ. Na hi vā evaṃ vadeyya anekapariyāyena: Āvuso, samaṇuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana tepi sevato antarāyāyāti. Evañca so samaṇuddeso bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Yo ajjatagge tesaṃ samaṇo desanacceva so bhagavā. Satthā apadisitabbo yampi caññe samaṇo desā labhanti bhikkhu saddhiṃ viratī cirataṃ sāseyyaṃ sāpi te natthi. Carapi re vinassati. Yo pana bhikkhu jānaṃ dadānāsitaṃ samaṇo desaṃ upalāpeyya upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā saha vāseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Sappāṇavako sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhunī sahadhammikaṃ uccamanno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāvadaññaṃ bhikkhuṃ vāyataṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paripucchitabbaṃ paripañhitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamane evaṃ vadeyya: Kiṃ panimehi kuṭānukuṭakehi sikkhāpadehi uddittehi yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti sikkhāpadipaññāna ce pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu maddamāsaṃ pātimokkhe uddissamane evaṃ vadeyya: Idāneva kho ahaṃ ājānāmi ayampi kira dhammo suttāgato suttapariyāpanno anvaddamāsaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnapubbaṃ iminā bhikkhunā duṭṭhikatuṃ pātimokkhe uddissamane ko pana vādo ugghīyati, na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi. Yañca tattha āpattiṃ āpanno, tañca yathādhammo kāretabbo uttariñca samūho āropetabbo, tassa te āvuso lābhā, tassa te dullābhaṃ. Yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamane na sādhukaṃ aṭṭhikatvā manasikarosīti, idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusahakupato anattamano pahāraṃ dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusahakupato anattamano talassādhikaṃ uggireyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upaṭahāneyya iti sammuhuttampi abhāsu bhavissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ apasutiṃ tiṭṭheyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pajāyīyanadhammaṃ āpajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanāpakkameyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pajāyīyanadhammaṃ āpajjeyya, yathāsanthutaṃ bhikkhū saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu varañño khattiyassa samudābhisittassa aniggatarakkhaṇake pubbe appaṭisaṃvidito indakhīlaṃ atikkāmeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā aññatra jārāmā vā ajjhā vā satthā vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā ajjhārāme vā ajjhā vā satthē vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ nāpucchābhikāle kāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā ajjhāyikā karaṇīyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimāyaṃ vā dantamāyaṃ vā visāṇamāyaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapālakaṃ kāretabbaṃ sukhataṅgulena aññatra heṭṭhimāya aṭṭhanīyā, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā toraṇatthaṃ kārāpeyya uddālanakaṃ pācittiyaṃ. ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ. Toraṇatthaṃ kārāpeyya uddālanakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ saddhiṃ pamāṇaṃ dīghaso dve vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ diyaḍḍhaṃ dasā vidatthi, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Kaṇḍupaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tatriyaṃ pamāṇaṃ dīghaso catasso vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ dve vidatthiyo, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tatriyaṃ pamāṇaṃ dīghaso cha vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ aṭṭhateyyā, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā chedanakaṃ pācittiyaṃ. Tatriyaṃ sugatacīvarappamāṇaṃ dīghaso nava vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ cha vidatthiyo, idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Vuṭṭhā kho āyasmanto dve anuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ piviṭṭhāya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā. arayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asabyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ pāṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti, tatra khe bhikkhunī vosāsamānarūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasāretabbā, apassakatabbā, bhāganīyā yāva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi khe bhikkhuno nappaṭibhāseyya taṃ bhikkhuniṃ apasārituṃ apassakkatabbā bhāganīyā yāva bhikkhū bhuñjantīti pāṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi arayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjimhāsabyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ pāṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhadhammatesu kulesu pubbe animantito gilāno garaṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā saddhā paṭiggahetvā āgareyya vā bhuñjeyya vā pāṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā arayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asabyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ pāṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃvidito indakhīlaṃ atikkāmeyya garaṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā jārā me sahatthā paṭiggahetvā gilāno gareyya vā bhuñjeyya vā pāṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā arayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asabyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ pāṭidesemīti. Vuṭṭhivā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittakhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittakhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kaccapaccakkaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kaccapaccakkaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhupaccattakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhupaccattakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsapaccattakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsapaccattakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Vīsatisāruppā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pādasañciṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pādasañciṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na dhūpato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmi bhiyyo kamyataṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā gilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasaññī paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ kabaḷaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na anāhaṭe kabaḷe mukhadvāraṃ vīvaressāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakavaḷena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bindukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanicchūḷakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanīlakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na padanīlakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oṭṭhanīlakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisenādena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasiddhakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chādessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatiṃsa bhojanapaṭisaṃyuttā. Na chattāpāṇissa gilānassa dhammaṃ nesissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na dandapāṇissa gilānassa dhammaṃ nesissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na satthapāṇissa gilānassa dhammaṃ nesissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhapāṇissa gilānassa dhammaṃ nesissāmīti sikkhā karaṇīyā. Napādukaluṇhasagilānassa dhammaṃ nisissāmīti dīghā karaṇīyā. Upāharaluṇhasagilānassa dhammaṃ nisissāmīti dīghā karaṇīyā. Nāyānagatassa gilānassa dhammaṃ nisissāmīti dīghā karaṇīyā. Nasayānagatassa gilānassa dhammaṃ nisissāmīti dīghā karaṇīyā. Napādasikāya nisinnassa gilānassa dhammaṃ nisissāmīti dīghā karaṇīyā. Navedhitasīsassa gilānassa dhammaṃ nisissāmīti dīghā karaṇīyā. Naoguṇṭhitasīsassa gilānassa dhammaṃ nisissāmīti dīghā karaṇīyā. Nacchāmāyaṃ nisīdisvā āsane nisinnassa gilānassa dhammaṃ nisissāmīti dīghā karaṇīyā. Nanīce āsane nisīdisvā uccesane nisinnassa gilānassa dhammaṃ nisissāmīti dīghā karaṇīyā. Naṭhito nisinnassa gilānassa dhammaṃ nisissāmīti dīghā karaṇīyā. Napaccato gacchanto purato gacchantassa gilānassa dhammaṃ nisissāmīti dīghā karaṇīyā. Nauppathena gacchanto pathena gacchantassa gilānassa gacchannassa ລົງແລ້ວປະ ຂໍ້ສຸດທ້າຍ Gacchantassa ໃໝ່ ຂໍ້ສຸດທ້າຍ ໃໝ່ Nauppathena. Nauppathena gacchanto pathena gacchantassa gilānassa dhammaṃ nisissāmīti dīghā karaṇīyā. Soḷasa dhammadesanā paṭisaṃyuttā. Naṭhito gilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti dīghā karaṇīyā. Naharite gilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā gilānaṃ vā karissāmīti dīghā karaṇīyā. Naudake gilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā gilānaṃ vā karissāmīti dīghā karaṇīyā. Tayo pakiṇṇakā. Vuṭṭhitā kho āyasmanto sekhiyā dhammā tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhāvinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūlhavinayo dātabbo, paṭiññātakaraṇaṃ yebhuyyasikā, tassa pāpiyasikā, tiṇavatthārakoti. Vuṭṭhitā kho āyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhammā tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ, uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā 13 saṅghādisesā dhammā, uddiṭṭhā dve niyatā dhammā, uddiṭṭhā 30 nissaggiyā pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā, uddiṭṭhā sekhiyā dhammā, uddiṭṭhā satta adhikaraṇasamathā dhammā. Ettakantassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. 42 ນາທີ ໄປຢູ່ ຄັນບໍ່ຫຼົງກໍຊິແລ້ວໄວ້ຕອນນີ້ ຢ່າຫຼົງດູເຂົາໂລດ ເລື່ອງແຕ່ໃນໃຈຫຼາຍອອກປາກເລີຍ. ໂອ້ ຕອນໃນໃຈບໍ່ຄືອອກປາກນີ້ເນາະ ໂອ້ ເຫັນລາວພົກເງິນ ແຕ່ລະເອົາຖົງເງິນໃສ່ນີ້ ຖົງຜ້າສາບັກໃຫຍ່ ມີແຕ່ເງິນເດ້ ໄປເຫັນຢູ່ສີນະຄະລິນ ທ່ຽວໄປ ຊ່ວງນີ້ມັນຊິເດືອນເນາະ ເຕັ້ນ ເຕັ້ນຢູ່ຫົວໃຈຢູ່ ຄົນບໍ່ໄດ້ໄປ ມັນຈະແພງ ແພງຊິບໍ່ສອດຫຼັງນີ້ຢູ່ ມັນຈະແພງ ຜູ້ແພງ ມັນຈະແກ້ວ ເອີ ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນບໍ່ ແກ້ວ ນະ ແກ້ວນັ້ນນະ ແກ້ວໜ້າໃໝ່ນະ ແກ້ວ ພະຍາມແມ່ໃຫຍ່ນະ ຜູ້ກຽດ ຜູ້ກຽດ ເງິນຝາກທະນາຄານນີ້ຕ້ອງຫ້າຫົກແສນ ເຮີ້ຍ ນີ້ເປັນລ້ານເຂົາວ່າ ແຕ່ວ່າເງິນລາວ ລາວໃສ່ຖົງບໍ່ເຊົານະ ຂຶ້ນຫຼັງ ເພິ່ນວ່າມີເງິນຢູ່ 500,000 ຕິ ຫາໄດ້ 700,000 ໂອ້ ທ່ານໄດ້ພໍເກັບໄປນະບັດ ເຂົາຊິວ່າມີເງິນ ເທົ່າໄປເມືອງລາວແຕ່ລະເທື່ອ ລາວໄດ້ຫຼາຍລ້ານເດ້ ໄດ້ເງິນກີບ ເອົາໄປຫາ ຢູ່ຫລັງລາວຢູ່ທາງພຸ້ນ ເພິ່ນແກ້ວ ໄປຫາເງິນໂດຍສະເພາະຢູ່ຕອນ ຈັກວ່າລາວຊິເອົາໄປຫຍັງ ເພິ່ນວ່າ 500,000 ບໍ່ ຄັນລາວບໍ່ຖືເງິນ ລາວກໍຊິບໍ່ເປັນຫຍັງ าเหตุก็คือ ก็สิขาวเงินนำนี่ล่ะ เงินเนาะ อย่างแบบพวกยาบ้านี่ล่ะ คือ ยาบ้ามันบ่ฆ่าคน มันย้านคน ปะโถ พวกผู้ร้ายก็ครับ ซุ่มปล้นเอา เขาว่าคนเสียสติเนาะ ว่าไป เป็นคน เป็นลักษณะเป็นปล้นเอาครับ นี่ล่ะคือ ว่าซื่อ เฮาว่า ซื่อ ถืกคนเสียสติแทงมาซั่น โอ้ย ก็ไปอยู่จั่งซั้นเนาะ ไอ้ 70 แล้วเถาะ คิดว่า มันว่ามันสิไป 70 พุ้นแหล้ว บ่ถึงกันยังน้อยเด้อ เป็นผู้น้อยซื่อเด้ ก็ลาวก็ 60 ตั้งแต่โดนแล้วเนาะ เคยถามลาวอยู่เด้ ยังมีอยู่ 70 แล้วล่ะ จะได้ตรวจ โอ้ย ยังพักไว้ พักไว้ ไปดีเถอะ แต่มันหาขอขี่รถทางนี้ คันบ่ได้ขี่ก็ย่างไปเรื่อยๆ สิหาไปหยังกะดอกนั่นก็ได้ หาจนว่าตาย ลาวก็บ่มีวัดอยู่นี่ล่ะ อยู่ไปเรื่อยๆ จักว่าอยู่ไส เขาอยู่ไสเหรอ จักว่าทะเล อยู่ภูเวียงพุ้น อยู่ถ้ำ อยู่ถ้ำเนี่ย เขาบวชผู้เดียว เขาไปอยู่แต่หั้นละ เขาพรรษา เขาจั่งไปนะ เขาพรรษา เขาก็หาไปเรื่อยๆ โอ้ อยู่ภูเวียงนี่ล่ะติ ออกพรรษา เขาก็ไป ผมถามเพิ่นอยู่เด้ เพิ่นบอกเป็นบ้านๆ เด้ หลายปีแล้ว ผมถาม ภูเวียง แม่น เพิ่นมาอยู่นี่ แต่ว่าเพิ่นไปงานนั้นงานนี้ เพิ่นสิว่าถ้ำอันนั้น ถ้ำพระบฏ เพิ่นตัวหมู่สิ ไปลงกับถ้ำพระบฏ พระบฏ ว่าถ้ำพระบฏ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นมอบให้วัดบ้านหลายปีแล้ว เออ ใส่ซื่อเอาค่ายซื่อบันท เออ ใส่ซื่อเอาค่าย ผมบอกว่าโลกเพิ่นสุปีอยู่ ที่ ครับ โอ้ย จักแล้ว ตัว เพื่อที่เป็นวัดเนาะ มอบให้วัดบ้านครับ วัดบ้าน บ้านเขาดูแล โอ้ย ที่ไปถ่าเขาก็ยังรับไปถ่า ถ่าเงินเหรอวะ แก้วหน้าน้อย มันงาม งามลาวจริง จันทร์วันจักองค์น่ะ สี่ สี่ ยังบ่มา ปรับใหม่ ซักผ้า แม่นจั่งใด๋ยามนี้ เปลี่ยนก่อน ซักผ้าจีวร ผ้าเปียกบ่ได้มา โอ้ ตัวนี้ก็ยังว่าสิไปลงอุโบสถอยู่ว่า เอาเศรษฐีมาอยู่นำถวายจักบาทอะ เศรษฐี บ่ได้ถวายหยังดอกผม 5,000 แต่บุญติ เอามาขี้ที่ตายเถอะนี่นะ คือว่ารวยกะดอกกะดอก อีหยังล่ะชื่อหมอ จักรพงศ์ เออ เจ้าจักรพงศ์ คือว่าร่ำรวยกะดอกกะดอก คนบ่มีศรัทธาคือว่า คนสิเฮ็ดได้ก็เพราะมีศรัทธา ข้าวเดียวก็เบิดมื้อเบิดเว็นไป กุมภาวันที่ 11 แล้วเนาะ ไว้ มกรา กุมภาเนี่ย เจ้าของอุบัติเหตุวันที่ 29 ธันวา 11 ห่วย เดือนกว่าตัวนี้ เดือนเท่าไหร่ 40 43 44 42 มื้อ 43 มื้อ เท่าเดียว ผู้เฒ่านั่นแข็งแรงเด้ ขาอ่อนตอกแหลกตอกแหลก เจ็บใน มันรถเบนซ์นะ โอ้ย ตายแล้วครับ มาเต็มหัวสุดก้นนะ เจ้าของรถเพิ่นคือว่าสิมาหาที่นี่ที่ มาทีเดียวเถอะ บ่มีหยังก็เลิกกันเนาะ เนาะ มันโดนหลาย Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena. Sampannasīlā bhikkhave viharatha sampannapātimokkhā, pātimokkhasaṃvarasaṃvutā viharatha ācāragocarasampannā, aṇumattesu vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhatha sikkhāpadesūti. Assammādhihamhehi sikkhitabbaṃ. Sampannasīlā viharissāma sampannapātimokkhā, pātimokkhasaṃvarasaṃvutā viharissāma ācāragocarasampannā, aṇumattesu vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhissāma sikkhāpadesūti. Evañhi no sikkhitabbaṃ. Kāme panūdabrāhmaṇā, na pahāya munikāme, ekatamupapajjati. Kayirā ce kayirā dennaṃ, daṇḍamenaṃ parakkame. Sithilo hi paribhājo, bhiyyo ācirate rajaṃ, akataṃ dukkaṭaṃ seyyo, pacchātappati dukkaṭaṃ. Katañca sukataṃ seyyo, yaṃ katvā nānutappati. Phusso yathā dukkahito, vigacchanti. Sāmaññaṃ dupparāmaṭṭhaṃ nirayāyūpakaḍḍhati. Yaṃ kiñci sithilaṃ kammaṃ saṅkiliṭṭhañca yaṃ vataṃ, saṅkassaraṃ brahmacariyaṃ na taṃ hoti mahapphalanti. Yaṃ kho tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena sammovādapātimokkhantīhi gāthāhi. Khantī paramaṃ tapo titikkhā, nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā. Na hi pabbajito parūpaghātī, samaṇo hoti paraṃ vihetayanto. Sabbapāpassa akaraṇaṃ kusalassūpasampadā, sacittapariyodapanaṃ etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Anupavādo anupaghāto pātimokkhe ca saṃvaro, mattaññutā ca bhattasmiṃ pantañca sayanāsanaṃ, adhicitte ca āyogo etaṃ buddhāna sāsananti. ครับ ก็หมอเป้เด้ หมอเป้ก็ยังลุกง่ายกว่าอยู่บัด โอ้